Ida Diah Arini, nak Ida Sang Hyang Surya, raris Ida lunga mamargi. Nuju tengah dagang bunga. Duaning kadaut kayun Ida Diah Arini, nika raris Ida nuju genahipun dagang bunga. Tang kejat wau ngaton. Rika raris kadi kagiat pikayunan Ida Radén Galuh Mengak. Dagang bunga bagus pisan. Kagiat Ida mangaksi kabagusanipun dagang segar. Segara rupa bunganya. Sayan-sayan kagiat pikayunan Ida Diah Arini ngantenang ipun dagang bunga nganggé bungkung segara rupa. Éling né kapica. Irika raris Ida Diah Arini mapikayun-kayun. Éling Ida ring parindikan sané sampun lintang. Wantah mara iya grantang. Ring indike boya ja wenten sios, bungkung segara rupake punika wantah duen Ida Raden Galuh sane kapica duke riin ring ipun I Grantang. Diah Karini kedana kene. Inggih, ne mangkin uningayang titiang, rika wentenang Ida Diah Putri, sane mawasta Diah Arini, kedoh raris Ida manakenan. Dija kanca kabakat. Nah, Paman, ni ada pataken gelahke kapining Paman, men-men dija bakatang Paman to. Bungkung ané kang angon. Apa krana gelah sarat matakon kapining Paman, nah pamekas Madé Grantang? Ané takonan gelah sing ja ada lén to. Bungkungé ané setata anggon Paman, ija bakat to ija? Iya dagang bunga ningal. Riantukan tegas pisan baos Ida Déwa Agung Istri makawinan ipun I Madé Grantang ritatkala punika ngadol sekar nguningayang raris kawéntenan patakén Ida Déwa Agung Istri. Mawit saking gegelan titiang. Inggih, Ratu. Purun mangkin titiang jaga nyaurin patakén Iratuné sané wau, napi sané kawéntenang bakta titiang, boya tios sangkaning niki gegelan titiangé sané ngrebiang Ratu. Daweg ring duaning dumun. Nglantur raris titiang nguningayang kawéntenan sikian titiang puniki makta ali-aliné sakadi mangkin, riantukan dumun wénten wantah pamargin titiang rika ring guaé sané riin. Kangin pagantungan manah. Puniki titiang kasuécayang akadi asapunika, satmaka ngiket jiwa pramanan titiang, sapunika maka tatujon gegelan titiangé nguéhing titiang ali-aliné sakadi mangkin.